Croeso chi yma i'r Gell, ac mae'r Myfyrdod chydig bach yn hwyrach yn dod o'r wythnos yma, a hynny am un rheswm syml. Ers 1974 mae trydydd wythnos mis Awst wedi golygu un peth i mi. Os ydy wythnos gyntaf Awst yn golygu'r eisteddfod i lawr ohono ni, a drydydd wythnos yn golygu cynhadledd Gymraeg Mudiad Efengylaidd Cymru sy'n cael ei chynnal yn Aberystwyth. Cyfle i gael cyfarfod â Christnogion o wahanol lefydd ar draws Cymru, cael cymdeithas braf a gwrando ar bregethu clir a chynorthuol. Bydd gynhadledd yn foddion gras ac yn fendith i laweroedd ar draws y blynyddoedd, gyda sawl cyfarfod yn aros yn y cof fel rhai lle roedden ni'n profi Duw yn dod yn agos iawn ato ni. Ymhlith yr uchafbwyntiau, gallai sôn am y cyfarfodydd gweddi ar gychwyn bob dydd, a rheini yn hyfryd wrth wrando rhai o'r genhedlaeth hŷn oedd wedi dysgu gweddio wrth draed plant y diwygiad. Ar fendith wedyn o wrando a rai o rai ifanc, rhaidd yn ifanc yn y ffydd, eto yn agor i calonnau i ddiolch i Dduw am ei ras ac i ofyn am ei help a'i fendith. Wedyn, anerchiadau'r bore yn gyfresu o bregethau grymus yn ei cymryd trwy rhai o wirioneddau mawr y ffydd. Yn y prynhawn, os oedd y tywydd yn caniatáu, gallen ni fynd i'r traeth i fwynhau gyda rhai o'n cyd-gynadleddwyr, am un nos geid pregethu calonogol a nogaethol yn aml yn gosod allan yr Efengyl mewn modd cwbl eneiniedig. Ond llynedd, doedd dim cynhadledd. Dim modd cael cyfarfod oherwydd yr afiechyd blin yma sydd wedi aflonyddu cymaint ar yn byd. Am y tro cyntaf ers 1974, doeddwn ni ddim yn teithio i lawr i Aberystwyth, a doedd yr haf ddim yn teimlo'n gyflawn rywsut. Ond eleni, fe ail gychwynodd pethau. Ond doedd hi ddim yn gynhadledd llawn, fel yn y blynyddoedd a fi. Dim ond 2 ddiwrnod, yn ytrach na'r 5 diwrnod arferol. Doedd dim ond 4 prif gyfarfod, a chyda'r cyfyngiadau oherwydd y pandemig oedd pawb yn eistedd ar wahân gyda mygydau am ei wynebau. Doedd dim cyfarfod gweddi i ddechrau'r dydd, dim cyfarfodydd nos, a llawer llai yno hefyd, gyda nifer yn dewis gwylio'r cyfan ar y we, yn teimlo'n fwy diogel mae'n siŵr ar hyn o bryd yn aros gartref. Ac eto, oedd yn arbennig o braf gallu ymgasglu, gweld amryw i wynebau cyfarwydd a chlywed i hanes. Cafwyd 4 anerchiad hyfryd gyda'r siaradwr Derek Adams wedi dewis llawenydd y Cristion fel thema i edrych arni. Themau'n calonogi ni mewn dyddiau lle mae bron pawb ohono ni wedi wynebu heriau mawr iawn. Doedd hi ddim yn gynhadledd lawn, gyda sawl peth ar goll, ond oedd hi'n gam ymlaen, gyda'r gobeith flwyddyn nesaf, os fydd Dyw'n caniatáu, y cawn ni gynhadledd lawn unwaith eto. Falle bod hyn yn ddarlun o fywyd y Cristion. Pan da ni dod i gredyn yr arglwydd Iesu, mae yna addewidion rhyfeddol yn dod yn eiddo i ni. Da ni'n cael gwybod fod ganddo ni gartref wedi baratoi i ni yn y nefoedd. Da ni'n mynd i gael yn glanhau o bob aflendid a phechod. Mi gawn ni fwynhau cwmni'r arglwydd Iesu am dragwyddoldeb, a mi gawn ni yn gwneud yn debyg i'r arglwydd, ac ymddangos mewn gogoniant mawr. Mi fydd pob brwydr wedi ei hennill, a ni'n cael byw mewn heddwch a thangnefedd a llawenydd tragwyddol. Ond nid felly mae hi rwan. Da ni yn y byd, yn parhau i gael yn blino gan ddiafol, cnawd a byd. Ac eto, mae'r Cristion yn cael profi ryw ragflas o'r hyn sydd i ddod, fel y gynhadledd eleni'n ragflas o gynhadledd fwy flwyddyn nesaf. Os nad ydyn ni mwynhau'r bendithion yn llawn, eto mae yna bendithion sydd gynddo ni ar hyn o bryd. Da ni'n cael clywed llais Duw rwan, mewn y Beibl, wrth i ni ddarllen y Beibl, wrth i ni wrando a rai yn ei egluro mewn pregeth ac astudiaeth. Mi gawn ni gwmni Duw mewn cyfarfod gweddi ac wrth i ni wynebu brwydrau bywyd.
Mae'n nerthyn ni rwan i ddeud na wrth demtasiwn. Ac na da ni bob amser yn llwyddo, eto da ni yn ennill rhai buddugoliaethau yn erbyn yr un drwg. Fe gawn gymdeithas gyda phobl yr arglwydd a'r anogaeth sydd yn dod o hynny. Fe gawn ni ymuno efo'r saint i addoli a chanmol yn gwaredwr ran Duw. Mae'n ragflas o bethau i ddod. Felly, os nad ydyn ni'n profi buddugoliaeth lawn ar y funud, eto mae'r bendithion da ni yn ei profi nhw rwan yn addewid o'r fendith gyflawn sydd yn disgwyl amdano ni yn y nefoedd. Bydd yr hwn ddechreuodd waith da ynddo ni yn ei gyflawni erbyn dydd Crist. Yn wir, mae'r Testament Newydd mor sicr o'r addewyddion, fel i bod nhw'n deud bod yr addewyddion, y bendithion, yn eiddo i ni'n barod. Bendigedig fod o Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist. Mae wedi'n bendithio ni yng Nghrist, wedi'n bendithio ni yng Nghrist a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. A dyma reswm i ni lawenhau heddiw. Yng ngeiriau Derek yn y gynhadledd eleni, rydym yn berffaith iawn gyda Duw am byth. Ac os ydych chi am brofi rhywfaint o fendith y gynhadledd eleni yn Aberystwyth, wel, ewch i wefan Mudiad Efengylaeth Cymru a fe gewch ddyleni yno i gael clywed negeseuau Derek. Ond yn y cyfamser, os ydych chi ddim eto wedi profi gras Duw, mentrwch arno am i ddaw'r addewyddion yn eiddo i chi. Ac os da ni yn rai sydd wedi profi trigaredd Duw, yna gadewch i ni lawenhau yn y bendithion da ni yn ei profi nhw. Gadewch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni yn dod at ti mewn byd sydd yn llawn terfysg a thrwbl. Ac eto da ni mor ddiolchgar dy fod ti wedi cyrraedd i fewn i'n byd yn dy fab Iesu Grist, a bod bendithion yn dod yn eiddo i ni trwyddo fo. Na da ni'n heiddi dim byd, eto, rwan da ni'n cael profi dy gwmni, profi dy ras a'r waith yn bywyd ni. Ac o dad, mae'r addewyddion gogoneddus o'n blaen ni, a cawn ni ryw ddydd fod gyda thi, lle bydd dim poen, dim tristwch, dim gofid a dim marwolaeth. Derbyn yn diolch o dad am dy drigaredd anrheithol. Amen. Mwynhewch weddill yr wythnos, ac os fydd Duw'n caniatáu mi ddoi nôl wythnos nesaf efo mwy o fyfyrdodau. Arwydd a'n rhaid i gerdded, hyd y llwybrau gerddoddydd. Dal fy ffydd o hyd i syllu, a'r sylweddau pyranydd. Gwared fennaid rhag ymserchu, a'r deganau estronwad, ond cryfhaf